تفضل مباشرة، تفضل مباشرة. Le frère là, il va faire Hassan quoi. D'accord. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Faut t'asseoir là-bas, faut t'asseoir là-bas. Non, mais maintenant, non, faut t'asseoir là-bas. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Fais des passer partout. Où est le long de la zone là? أشهد أن محمدا رسول الله. Voilà, oui, tu as bâti de tout. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن
لله رب العالمين أمي الله تعالى فوق أبو مالك ما سمعنا الله كفوق أكن سنن بابا بجمع بلبلنا أني أكن كفوق بجمع بلبلنا لو كنت سوير مالو ألم كفسا كفوق بجمع بلبلنا لما سأل الله تعالى سبحانه كدين فلني أو شيء بجمع بلبلنا فكلك الله كفوق الله تعالى كن سنن بابا أكلك الله تعالى أفعل أني أمر amena kuli wala wala muka ode wati Allah joyo wati na kanya mala selama yake kumfahamu wati Allah Taala kumfahamu wati kunya la na jongi neni ankan me kanya kunna na bele Allah Taala sababu ni kunna mi wati ni ko na laje ka Allah Taala ka kanu laje bana ko أنا بكر يقول وتقولني أنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر نقرأ تعالى بكر واتلا والعصر نقرأ تعالى بكر واتلا أو بقوم الصوت الواتل منك أو كبر جنبه كتو كبر والعصر أو بكر سيدك وبر لا يهمه أنا تعالى بكر يا رب أسمع بجنبني أو كنوندو كسيكا تاسي سبونيما كسيكا تاسي مينيتيما ككلا كسيكا تاسي أيوة ولا ما كسيكا تاسي نبي بتمناكا ولا ما أمن تمناكا ولا ولا ما سامو بتمناكا اسمي أمك تاسي مثلا ما كسرواتي يقول باي الله تعالى ولا عصر نقول الله تعالى بكلماتي muna kan jumle tasi kamiri kan ka fakore Allah Taala na umman man wadi sifan aminiti a eri akale akalo asam bela kaburina kira sallallahu alaihi wasallam akone ni amna wadi kola kun ymatani mahbubun fihi ma kaseerun min an-nas ni
Essaie d'appeler les gens
les choses illicites. Et que tu dis encore dans son hadith, il y a deux grâces, deux bienfaits que Allah subhanahu wa ta'ala nous a donnés. Mais la majorité, nous négligeons ces deux grâces à ce grave qui est la santé et les problèmes. Moi, je commence par moi. Qu'est-ce que j'ai fait depuis le matin jusqu'à là? Qu'est-ce que tu as fait depuis le matin jusqu'à là? Oui, je peux travailler aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est mon début à tu étais en famille, qu'est-ce que tu faisais? Tu étais avec le téléphone, tu causais avec tes amis, essaye de faire plus de bien. C'est pourquoi tu es donné à Allah subhanahu wa ta'ala avant la prière de Juma. Les disciples du prophète, ils ne jouaient pas avec le temps. Ils essayaient toujours, chaque instant, seconde, minute, il faut profiter. Raison pour laquelle ils étaient toujours avec le prophète. Il faut être avec le prophète, il faut être à sa côté, bénéficier de tes temps. Mais nous, ce n'est pas le cas. Souvent, je me pose cette question. Est-ce qu'aujourd'hui, cette jeunesse-là, qui s'est tellement donnée, la technologie est un peu partout, c'est des savants. Mais est-ce que nous connaissons bien la religion? Le temps que nous donnons à Dunia, on ne connaît pas ce temps-là à la religion. On ignore, on ne sait pas. Comme on va on est en train de gaspiller comme ça le temps dans le vide. Encore, Sahaba, qui a nous m'appelons Wati, tu le copain de nous. Symbolique, tu le copain de nous. Militaire, tu le copain de nous. Nous nous même pour le numéro de la famille à Sama à Wati, Kadak de Brava, Wati de la Banatana, à ta place en tournée, il est donné pour la première de la pointe. Après, وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله يتابعنا بالبلد تابعنا الجنية ما نريد على كريمه صحابة ويبما
est Aragaraï. Tabi'ina, on est Aragaraï. Un tabi'i, c'est celui qui a vu les Sahaba. Un Sahaba, c'est celui qui a vu le prophète. Ce tabi'ina, il s'appelait Urwa ibn Zubayr. Son père s'appelait Zubayr. Lui, il s'appelle Urwa. Il était parmi les grands tabi'in. Son père fut un grand disciple du prophète sur la salle. Son père aussi fait partie des 10 personnes qui ont reçu la bonne nouvelle qui seront malades. Le fils de Zubayr qui a Urwa est tombé malade. Ils n'ont pas joué avec le médecin. Il est tombé malade. Les médecins se déplacent pour venir par Urwa. On dit Urwa, cette maladie-là, ce n'est pas du tout facile. La solution, c'est de couper ton pied. Urwa dit, il n'y a pas de problème. Je suis d'accord. Mais les médecins à l'époque, c'était pas comme aujourd'hui. On dit Urwa, on va te donner quelque chose à boire. Comme ça, on peut faire une opération facilement. On me pose la question. Vous allez me donner quoi? On te donne la bière d'alcool. À l'époque, c'était autorisé. C'est juste pour faire le traitement. Et à l'époque, imaginons, on coupait les jambes, les pieds avec le chien de munitions. On va dire, c'est remarque, je suis d'accord. Si c'est la seule solution pour me donner la santé, je suis d'accord. Mais le fait de vous proposer l'alcool, ça je n'accepte pas. Les médecins ne le font pas. C'est inadmissible de faire ce genre d'opération sans que tu fasses quelque chose. Au roi dit non. Moi je suis toujours en contact avec Allah. Le fait que je vais consommer l'alcool, dans quel but? Pour faire le jambe, vraiment, je ne peux pas laisser un instant. On est comme ça dans le but. On dit pour moi, c'est normal, tu es malade. Il faut qu'on coupe ton pied. Pour moi, dire non, le temps que vous allez couper mon pied, si c'est pour peut-être 10 minutes, 15 minutes, et puis je ne vais pas gaspiller comme ça les 10 minutes et 15 minutes. On dit pour moi, si tu ne veux pas consommer l'alcool, nous, on ne peut rien faire. On ne peut pas couper ton pied comme ça. Et dit moi, pourquoi je vous invite de couper mon pied, mais je vous donne rendez-vous à la mosquée. Ils étaient tous étonnés. À la mosquée, pour faire quoi? On m'a dit, si je commence ma prière, si je rentre en contact avec Dieu, je ressens une concentration divine. Je vous demande de couper mon pied. Moi, quand même, la loi, je ne vais pas le comprendre. Les docteurs disent oui, il n'y a pas de problème. Ils sont tombés d'accord, le rendez-vous a été fixé. Au roi, il commence la prière. Quand Urwa était en état de prosternation, ils ont pris le pied de Urwa, ils ont coupé son pied avec le chien. Imaginons, le chien comprend tout. Couper la voix. Toi et moi, on ne peut pas se porter. Urwa, son pied a été coupé. Lorsqu'il a fini son souper, il s'est assis. Urwa a fait assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sa première réaction, il demande où sont les docteurs qui doivent couper mon pied. Le pied était déjà coupé. Parce qu'il ne voulait pas gaspiller son temps. Il avait cette confiance-là en Allah. Il avait cette certitude-là. Il n'a pas gaspillé son temps. Il n'a pas consommé l'alcool. Il dit, je préfère accepter d'être en contact avec Dieu. Couper mon pied, je sais que le Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala va me protéger. Chers parents, chers frères et sœurs, c'est ça, as-salaf as-salih. Ceux qui ont copié les disciples qui ont copié le prophète, c'était des exemples. Ils n'ont pas blagué avec le temps. Ils n'ont pas joué avec le temps. Ils se sont donnés, ils se sont intéressés. Ils ont pris soin de leur temps. Ananjika, Wati Moukouni Amakanyamaya, Wati Moukouni, Kiraïra Hadisana, Amantoumi et Aouye, Amaru Kumbati, Nemantoum Chiou, Mabena Siti Masabek. Aouye Sambi, Warani Sambi, Warani Ayakoni, Mabena Sambi, Warani Amantoum Jamaru Kaba.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إيمانك نواصينا بيدك واعلم فينا حكمك أكمل فينا قضاءك نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعد هذا الجمع تفرقا معصوما اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم آت نفوسنا تقواها وهداها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين أمرك على الدليل أمرنا مفروض فرق فرق على مكان سبب مفروض فرق فرق على مكان كم سبب كما نقول نقول بدون كسياسة يمارك على الدليل كي لما يمر بدون كسياسة يمارك على مكان ونباتهم كل من جمعني على الدليل كي بدون على مكان أمر كنا في الدنيا كبليا بمعنى مكان أمارك على الدليل السلم الإسلام عليه بمعنى مكان نام كلا نبغى كيرو كتابون مبارك أمارك على الدليل كسبت من كرتاي من دبر على مكان أمي أمارك على الدليل ما كنا كنا أمين سكرت بوجينا كبر وحجوما أمي أمارك على الدليل وحجوم بلا كفون ويا على مكان أمارك على الدليل فنجد من فن مسلا قبل ده من فن مسلا قبل ده إسلام يا إنسان الله تصور قبل ده مفعل إسلام يا الله تصور قبل ده مكبر المولى قبل ده مكبر كتاب تعالى ولا مكبر أمي أمارك على الدليل كنا في الإسلام وقد كنا فانتنا من الله على تعالى الدين السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قوموا إلى الصلاة